Hey, salut les confinés, salut les enfants. Ouais, c'est une édition de 2019 pour garder le moral. Alors, aujourd'hui, pas de cours de bruitage parce que c'est le 1er mai. Mais je tenais à vous offrir un petit brin de muguet, pas celui du supermarché, celui qui est sur le maillot du RCT, le Rugby Club Toulonnais, la plus grande équipe du monde. Oui, on ne dit pas rugby chez nous, on dit rugby, parce que c'est précieux. Je dis nous parce que j'ai joué au RCT, je faisais le poteau. Et ensuite, au bout de 5 ans, je suis passé transversal, crème des gueules. Alors, pour la petite histoire, pourquoi le muguet sur le maillot du RCT? Parce qu'à l'époque, en 1900, par là, il y avait un chanteur célèbre qui s'appelait Félix Mayol et qui a financé le stade du même nom, le stade Mayol. Et ce monsieur, très élégant, portait toujours un petit brin de muguet au revers de sa redingote. Le stade Mayol, wow. Tu es là, sous le ciel bleu, sillonné de mouettes. Dos au pharaon. Tu lèves les yeux, et là, qu'est-ce que tu vois? La Méditerranée. C'est énorme. La clameur monte. Et juste avant le coup d'envoi, il y a un gonze qui rentre avec un micro, une sorte de Bon Scott, qui va balancer le haka toulonnais. Alors ça fait ça, je vais le faire mal, mais à peu près, avec les paroles. Il faudra aller le voir sur YouTube, vous allez voir, c'est phénoménal. Nous, les terribles guerriers du pilou-pilou qui descendons de la montagne vers la mer. Tout le public fait pilou-pilou. Avec nos femmes échevelées, allaitant nos enfants à l'ombre des grands cocotiers blancs. Public, pilou-pilou, nous, les terribles guerriers, poussons notre terrible cri de guerre. Ah, j'ai dit terrible cri de guerre. Le public, ah, parce que Toulon, le public, rouge, parce que Toulon, noir, parce que Toulon, rouge et noir. C'est du Stendhal, franchement, j'en ai les frissons. Voilà, c'était pour vous ce petit grain de folie, ce petit brin de muguet, une pensée pour tous les sportifs qui sont confinés. Et ce soir à 20 h, vous sortez, vous faites le pilou-pilou pour le personnel soignant et vous faites valdinguer votre journal par matin comme une pétale de cerisier dans le printemps, le matin. Et n'oubliez pas, parce que Toulon, pilou!